Hello friends, tuni phat hin video chomcha khat na ve u hitin, ave nom lou hon nang na vet da thei u ahin la, hiche hi, tuni phat na ka umna houbung mite hon, cameraman ding asei jeh uva chu, kan kap doh in memorial a koi ding ti jeh a chu kan kap doh peh peh ding hin na ve u hitin, kin khat kimang ahin ipi kin ham ti a le, houbung kiphudoh ni le Silver Jubilee repairing kibol ni, kithah tundoh ni na. Ahi ti chu kan kap doh phei peh na ve u te, yeah, yeah, yeah. Wow. Pan ngal tan. Ahi. Ahi. Flag ho kitung in. Ahi chi tu tu le flag ho kitung la la in. Houin chu na ve u tin. Decoration kibol chai tan kihon doh nai pon. Hung thah lip doh. Nunga hon bol jing uvin. Lhacha ho. Sasung sem teni. Sasung ka sem hon ne tua hi keini hin. Lang, polang. Chu ki delete, ki download no. Cho chu sei hi u, mal ne di. Tuni hi chu inte. Tuni hi chu le dan hi bongsa hoi ta. Jia ma hin. Tui la, tun. Tui, tui, tui. Chi bong sung. Ana sai. As, duchat um jeng dan, khonung le, hi vekit le. Ache jing pen hi. Program kipan le tai mipi jong dim jing in. Wow, very wow, very wow. Wow, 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 very wow. Steve Khongsai jong anom in. Nom nom nai mo Steve. Ama he, boss nu he. Khabiang ve o. Wow. Acha, lungset lamdang nom kit ne. Wow, wow, very wow. Haosapu khat ve kap mate, haosapu ang poi khe, tu chung sung kiphun ding ahi. Nasa ta ahi. Haosapu tu chung sung kiphun ding ahi. Nasa ta pan la hi, kihe en. Kipa thu khat ve ding asei dam. Sinati lai. Ha? Ho, hoi nun dam dam hina. Hoi nu. Ka dam nalai. Langa hi nunga hoi tah tah numei le mu. Langa hi, ka hai mil jin. Nunga ho hi. Wow. Wow. Mi ho jong ahung gam tauvin. Program hi kipan ding kon cha hitan. Hung potdoh gam tauvin. Nunga, ipi tam o. Phat sotna kona ina gon u. Pathen in phat hung ta eidinsah jal uvin. Amasapen ding pa Pathen min thangvah in hen lang. Tu jingkah hi 1984 a Silver Jubilee song ana tun u chu. Asesa chu. Tunia hi athah a song in doh kit ding hintin, chia kin thempu eipanpi diu. Gambih Pastor, Pastor Chunminlal Khongsai ama ding ahi. Kipatna diuvin phat homtu kei kahin, chule, program thenso nei Upa Thangkam, Phaitol Gambih, Jiri Gambih Chairman ama ding ahi. Chujoule KCK te labung hin tin, KCK te labung kichai le, pastor in phat eila kipai diu te. Ipi le Pathen lungsetna chang uvin, Pathen nikho phatah le nikho hoitah eipe uvin, leiset thuboi laboi lah a kona jong sah le lhanga thugit se lagit se kijal uva, lungmong tah a tunia ikin ho iman tah thei jal uvin, Pathen mintheng thangvahna le iphat lou jouse Pathen khut a vopsahna, Upa Thangkam, Chairman Jirigam B, ama taona mang ding phat ga pe uve. Taona nei jeng ute. Ka konnau lei le van semtu Pathen, na lungsetna nei don uva. He Pa, nangman hiche kin gon kipatpi la kona neina lhonpi peh uva tu jing hun, He Pa, program ho jouse phatbul pan thei tah nei koi jal un. Hallelujah tin na min ka thangvah in ahi. Amen. Ngailutna a dimset, khotona a dim Pathen, hinkho mantam tah nei peh nau phat ho hi, He Pa, phat tampi na mai mangchai ta jongle, tuni nikho jong hi mantam tah nei peh u, nangma loupina mang thei ding le Pakai, nangma loupi domsang thei ding le gasong e ding na lungsetnan, phat bul a pat phat jo gei He Pa, ijakai a nangman nei lhat khompi uva, ka nakho a na lhat bangin Pakai, tuni nikhon jong houbung ho lah hin nangma hung lha kit dingin nangma ngaichan ka bonchauva thalhenga ei ngailu pen toh hing jing Nazareth Jesu minin ka hung tauvin ahi. Amen. Amen. Taona lungmon umtah mangchai tauvin, abana Khotol KCK. Achomcha khat, hiche kin thengna itohna diuva Pa henga kilhaina nei masa ute, taovei te. Kakipah uve, jing ka Pa Pathen. Hinkho mantam tah, hinkho manlu tah neipeh uva, tuni nikho a hiche lai na houbung mi thengte lah a hi, hitobang kin thengte ho avel a tong thei kit dinga neikoi nau jal a hin Pakai, amasapen in namin kathangvah in, kipa thu kasei in ahi. Hung kikhom mipi cheng ahin, kei kahin. Tuni kabol diu ijakai hiche kin theng hi Pakai, nangma kithopina, nangma kilhonpina ahi a, lolhing tah a kachai theina diuvin, atong dinga keima nalhacha jing jong neimanchah a, kasopite cheng jong hin mangcha a, kaphate ho kitup selcha chai a aum theina ding le nangma min loupi kiphon theina dingin nalungsetnan khat cheh in neiumpi uvin tia napanpina ngai a Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa umin, tuni nikho hi iga gel a ahile, ani vei channa Pathen phattheiboh ichan nau ahi tin kalah in. Ahi chu, phat masapa chun kum 1959 a kona 1984 chu kum 25 ana lhinna ahin. Ahile kum sotpi ana che jou nungin akichungdohsa songte ho chu, Melchih thei le mu thei a um talou jeh a thah ahi, houbung miten. Hiche hetjingna song Silver Jubilee ana kum 25 hinna melchihna song chu ana thah pu kit u, ana thah tun kit u ahin. Hiche hi iga vetna ahile chomcha khat a ga het thei ding ahin. Leiset a mihem jouse hin song kiti thil kiti hi alhou pen ding hin, alhou pen e tia hi agel uva melchihna khat a hi song hi, hiche song hi ana man jiu, ana pu jiu ahi. Ipu ipa jong chun cha ngaisah a ana bol teng chule ahilouva ahile hat ni chon ni a chun melchihna dingin ipu ipa te jong chun hiche song doh uva hi ana bol jiuve ti hi, melchihna ana mang jiuvin, song hi ana put jiuve ti hi kimun. Tin le Israel te khang thusim a chu ivet na le Israel te jong chun hiche song pu hi ana mang jiuve ti hi akimu thei in. Tin le Joshua lamkaina in Israel ten Jordan vadung agalkai ding Pathen in thil kidang abol ho, achateu atuteuvin ahin geldoh theina diuvin jong Gilgal muna song hi ana phut uve. Bangmo in melchihna dingin ti hi imu thei uvin, eihon jong tuni nikho hi, hiche thil melchihna a kibol melchihna song te ho chu miten lam chom chom in, boldan jat chom chom in ana bol u hen lang, ahilouva ahile ahatnau melchihna hi hen lang, ahilouva ahile akithannau melchihna in ana bol jongleu tuni nikho a eihon hiche lai song itun u iphu u hi, Pathen natoh chule thil kidang abol ho geldohna hetjingna dinga ibol u ahi, ti hi houbung mite, hung kalsong sopi u le nao jouse anga kaga phondoh ahin, tonsot songpi le bulphu dihtah chu Christa bou ahi. Bible a kichen tah imu u ahi jeh chun. Natoh kidang ho geldoh jingna ding le Pathen loupi kiphonna dinga, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen mina hiche song hi kahondoh ahitai. Chep hol ten chep, chep. Abul lang de. Khatvei hin simdoh inge kati. Muktukhar Leisangphai Christian Church, Kuki Christian Church, Manipur Synod. Silver Jubilee 1959 to 1984. Pakai chu eihoidam, kakulpi dettah bang ahi. 2 Samuel bung 22 chang 2. Ana hongdoh masa chu Doctor T. Lunkim. MTS. Ahin, tarik 10, alha 10, 2084 a ana hondoh ahin, tuni nikho a hiche song ana kihongdoh sa, avel a kitung kit na hiche song hongdoh a ani vei channa chu hi ahile Pastor Chonminlal Lenthang ahin, anikho hi tarik 10 October 2022. Hicheng hi ahi jenge. Kipa me. Hichan chu keiman kaga toh thei le, kaga bol thei sun chu ahin. Iti bang uvin, hiche kin theng itoh nauva, Pakai lhacha khat hina, ken jong Pathen deilou lam le Pathen lunghanna thei ding le Pathen lungdeilou lam kana toh kha, kabol kha mai le Pathen in eingaidam jo hen lang. Keiman kabol thei sun kaphat man chu hichan chu hitan tin lamkai hon aphat in pai kit tauvinte. Song muna khatvei dinga thensona nei tauvin. Hiche lai song muna iphat ho jouse suhtopna. Kaimai a Upa Pu Kapmin taona in manpi uvin tin, chujou le houin sunga khu ilut diu te. Hingjing Pathen, mihem hinkho imacha hilou, tuni chan geiya kahinkho ho neihoipeh uva, nalungset neichan jal uva, hiche kin loupi tah tongchai thei dinga kaphat ho ijakai neibohpeh jal un, namin theng kasangin akom ahi. Pa pa ka. Houin sung pu ta. Athim jeng e. Lal bro he ma. Mu ta he ve ta. Lang do me ding hon tu. Nisa kikhoh dul. Nisa kikhoh dul sa. He nge, tu chun hoi mama ta. Wow. Masang ko lang akili lang oja. He them. Secretary a kona tuni kimanchah diu program gonthana nei utin. Hijongle mipi sa kong ding houbung la number hi, chu ho sa ni koi leu ante. Ngai lang, tuni ngai, kimanchah diu, sa. Hallelujah, haosa hoi hen lang, hou lamkai hoi hen ko. Hiche nikho a, ning khat le jong chom cheh uva, hou theng ta so ga ko ngon, tun program, sim phat nei tin. Houbung kipuidoh detail program. Alhomtu, Upa Thenlam, Houbung Chairman, Pipi Sakhonding, Houbung la number, D. O Pathen Chungnung Pen, Taona Pipi Taokhom, Taokhom Phanading, Upa Thanga, Atbung. Taona subject, 63 chan, langa ipui lhung uva, Pathen thangvahna. Houlimna phat, Kisangphai Haosapu, Kilen Thang Kite, ama tah damlou jeh a, aya, phat ani pan ding. Anina, Retired Pastor T. S. Khongsai. Thumna, Village Authority member ho. Kolom Handing, Upa Otsei Kaithumdai. Houlimna phat, Kisangphai Houbung. Gambih lamkai ho le Pastor Upa Haosa ho. Atom. Amaho chu, atom a hi, amani ten, sinum le. Achai taona, Retired Pastor Jamsat Kipgen. Phat dei hai le, Lenkhom lamkai ding, Pa Thongngang, DMA Chairman. Ankong taona, Thumthum Hintin, Pa Thanga, Pa Lungngam, Gambih Executive. Ankong a taona, Pa Lungngam, Gambih Executive. Nilhah kaikhom na ka hung pai tin. Nilhah kaikhom program, phat pung 5 PM. Pung 5. Alhomtu, Pa Thenlam Houbung Chairman, Recording Secretary, K. Peter, Hatpat taona, Pa Thangpi, Houbung Treasurer, Pa Thong. Special number, Leisamphai Christian te, thupi sei ding, Pastor Chonminlal Khongsai, T. Gambih. Secretary report, Nungminpin, Pipi Sakhonding, Houbung la number 28, Pakai Pathen ni Ravin. Achai taona, benediction, Retired Pastor T. S. Khongsai. Chu tuni a kimanchah ding program hi. Nisim bang san chin te. Program kiphong chu, tia sei tauvin, nitah lam phat 7 a program ahin, hichun, hiche program asuhbulhing ding chu, mipite ho ahile ti chu, ga ke so, henlang koi, Sakhompi Houbung la number 4, Ko Pathen Chungnung Pen ti chu sao tin, isah jou teng uva le mipi taokhomna. Hintin taona subject chu kum 63 chan gei dama eipui lhung uva Pathen thangvahna, Pathen thangvah taona hiding ahi. Kal a in sopi khat le ni, san mo in alim san jong le atam nalai cheng man tuni nikho lungpi tah le Pathen phatthei boh chan nau, Pathen thangvah taona inei ding ahi, taokhomna hi tua thanga taokhom ahi. La nu Pathen jana dingin sakhom te. sunga hi um hilou hi. Jing lou le tia sunga um thei hi, ama adeisah sah. Tia hi tua, tua vaihomna, tua ta sung mite, um mite, um mite, um khom changin, tia hi um la, um la, um. Tuni, exam a kalen to hin, Lhagao Pastor pa to, hesoh kei diu hin, ti ti le bol a hin. Pu in ti le thangin, le ha, ahin ji, ana sim na ti le jong, ahin sim na ti le, ka ti ko ti, sung ti le nang, khom ba nang, ta ai na mai ba, cham chu, ba pa in te. Beisangpa in tukha houbung mudoh asin achomlam. 10 October 2022 nia Pakai Pathen in Beisangpa houbung kum 63 chang mu thei a, eipui lhung jeh un Jesu Christa min in kakipana kaphong e. Keiho hi Longphai Lungkhua a cheng e. Kum 98 chun Kaiphundai haosate a kon hinkho semtheina dinga kinoptona aum jeh chun kapa Jangpam toh Thangsang veng phaitol a konin kache lhonin, Beisangphai kho mun ding kave lhonin, kachang lhonin ahi. Hiche lai chun gamsai jong ahung pot jin, akhonung jong akimu ji e. Hiche lai phat chu kapa hi Olpao Bangla langa, Bangla pao, Lhasa langa ana them pen ana hi. 1949 kumin Longphai Lungkhua a konin Kaiphundai khua kahung tauve. 1950 kumin tua kaphai lei u, tu kavat un kachen pan tauve, laiya, kaphai lei u. 10 October 1959 in, houin neokhat kasauvin, lutna kabol un, takumte jong ahung pang uve. Houin mun chu ahile, kaphai lei sahlam North Molneo laiya kachen lai u ahi. Lui lam tu dan lai, North lam tia lai. Ho jong in um bou kahiuve. Hiche lamkai a hi pastor jong ana um pon ahi. Taona kamang jou un houin kai chu hung kipan ahi. Takum houbung ho kalamto nau la chu, Lathah number 49, Pakai Christa huhhing lengpa, thai ding kiti ami jouse ahi. Kahet jing jeng na chu verse 2 a, neilamto nau, welcome, hung le khompi ging in kalung alang e, hiche hi kasumil lou ahi. 10 October 1984 ni Silver Jubilee akimangin, Doctor T Lunkim, KCC Administrative Officer in song phondohna anei e. Hiche song chu aum tapon, akitunna mun chu ahile, Tongzau, Tongzau Highway lamle National Highway 37 pang tah ahi, achuh dan anoiya hi ahi. Beisangphai houbung. Silver Jubilee Stone, 10 October 1959 to 1984. Led by Doctor T Lunkim, MPHDD. Silver Jubilee kimang jou a pat, tuni chana houin sim hi Pastor Telam Thangthao le achengpui upa hon heuvinte. Committee het dinga kasei chu hiche ahi. Igam uva cheng ho Meitei ho hi East Pakistan tua Bangladesh a kona kum 1964 a government in agam mite donlouva ana chensah u ahi. Amaho khu refugee ahiu isuhmil lou diu ahi. Tumasang media TV a interview abolnauva hi ahi neijin. Amaho khu refugee ahiuve, ahi ti jin, kicha ahiuve. Anina village authority member ho hi khamathei bol, khamathei a lou ding. Hi, Leisaphai gam hi, khomite aga aneh u ahin, tin amin Sapu Bung ati. Dong sung ko sim kasei nom e. Sinakeithel Naga Kolin koma cheng ahiuve. Iloi lai u chu Pathen a asim uvin, alam un, kho hephalou in ana um uve. Naga ho amaho kho chu Kuki gollhang tamtah in anga uvin tia ja u ahi. Atahtah chu koima umlou ahi. Hichu ipi jeh ham itile Pathen in aumpi jeh u ahi. Hitobang chun Leisaphai khomiten jong Pathen dei banga um le koiman amai dou thei ponte. Pathen ei lama pan le koiman ei dou thei ding uva khomite Pathen in athei ding uva thal ja amen. Hau ni han le thang si pas Leisaphai ni ko phat le. Chan chu ga khol ba hen la, Pathen le Pathen ma khol mo hen tin le, hat, ga pastor pa, kaya ji ma, chan chu het ni ma no, chan chu ti ma pa ta ti si ni le ni le, ngai dam. Tuni kathahpia Leisaphai, Ukha Leisaphai kho akiphut a kipat a Pathen houbung hung kiphut doh na nikho melchih a seidoh theina nikho, chuteng le kibolsa na kibolsa, Silver Jubilee kum 75 na, athah ta, seidoh theina nikho, eipeh uva, chule, Chingkhui na, haosa ahi, chule houbung lamkai ho ahi, Kampi sunga lamkai ho ahi, chule khosung mite, bonta, chule, Pathen in tabang, Mukti tia um nauva, keima tah houbung tola somtah phat, keima kum dan, kum nauva je, masapen Pathen kathangvah ahi. Chuteng le tuni nga hung khom, pa ho, chule houbung lamkai ho ahi. Chuteng le, khosung mite ahi. Tuni nga, pan teuva, pa chu pa, si sin, wan ta, si ta mi, ta na. Tuni nau, tu ta, hung le, chong ka te, hung tam ta, mai te je. Ai lo, hung ti mai ti, hung ti na tong te tam ta, se ma ka ga. Ye chon ma san, to ke, le se, no mai, ta mai hung tu, bang. 1960 hin. Ani kei, kei masanga chu, Vangai Thang, Tangkhel, Tua, Mungkai. 1960 kum in ka hung soh. Ahile. Chuban 1960 kum chun Tatbung kho ka jon, Tatbung ka ga cheng ne. Atong ka jon insung chen to la, abul ka. Tatbung a kon ka hung phei in, lai in Deisang ka hin bu pat na chu. Deisang ka hung pat na hi. 1965. Ham chun mai che ka he te ka poi. Jani Deisang ka hung pat na. Ipi a ka lut nam ti a jong som lam ta ti chu. Gam chung chu boi hi in. Grouping bol chu ve ti. Cha chu grouping kihin bol a hin bol. Ajeh chu grouping committee a chu, kho neo cha cha jeh a chu, gamsung thuboi jeh a chu, pan asan. Tulai in chapang kisan in ji tin gam tau. Ahin tulai in ji tin gam tum ren ji pa ve gam tum lou nei. Ahile. Acha committee ho chu ta tum ahin. Mong dam ahin. Tun na mang gam tan ku jong. Chule na va pa ahin. Leisa. Committee ahin bol. Chang chu kihom ni ngai ni loi. Ahile, pu le la chu themkhat hung ma ko, ti phat chun, dan pu le na ba ko chu, hung pang te ko ko in. Ahile, sang ni mo, dang le le chu kihom. Cha hung kihom na ke jong, le sang chu kan, ai, kan na. Ahile, cha chu, kihung lum pan in, cha pan a ho, chu min themkhat kan ne, dan a, ka ga, ya, ka ga. Masang lam chu kiti kahe pha lou. Deisang hi, tia, Pathen in nau vai, ti mang ti kane, tua chu ha, tua la, ai, la je, ti ni. 1959 chu, houbung ni, ana, kikum pan dan, ti lam chu kahe tai. Tua ka ni he, dan kasei dinga chu. Ti, 1975, a kipan a chu, ama pan a chu, Deisang chu ta chu na kichen. Hilai chun Baptist Missionary, Arikul Mission chu, ana kilona, Arikul te chu, ana kilona. Mission a chu na ki, ahi. Ni lai chun lamkai. Hiche phat lai lamkai pu Lal, pu Neivei chan tauvin. Ama chu, local church a ana kum dia chu. Nang ana kiloikhom, nang ana kiloikhom dong le. Ama chu sung thanei mong mong a local church a ana kum che. Church pa chu, nei ngai a pi, te pa chu. Tulai a, church pa chu, tulai pa chu, ma ordination le che chu. Mipi, kama thanei, ni ka, ni che chu. Ani. Ai ordination chu um lou ai pon, minister na, ai van chu mo ko. Ai le, um do na chu ko pai ko. Church pa chu, na ki. Cha na ki lai chun, ko song la chu church pa chun na ki ni ye. Te pa tong khat chu, chun na ki ni ye chu, ya, lo me. Ye chun, ko, pastor song la, chu, ama insung mite, insung mite, insung ve, insung ve. Thangpi ma. Hung ding cheng mo. Kipa me. Ko ken la. Ko kisan le, kipa me. Ama hi, Pastor Sungla, ke, mai, atate, atapa, ani, ai, eh. Hichu, tunin, ama ta lou, tulai, tungai ta, ke, la, le, ama ta in, la, noi, le, ta lou, tapa, le, ni, ke, ta, un, ke, pa, dang. Pastor Sungla chun, vai, le, ko, in, hilai, un, ti, ki, ne, deacon board a kichi in, ana tum in, deacon a chun mi khat, ana pang lo. Lai chun, Jang loi, jeng le, am lo loi, kama deacon in na ti ne. Sa na ti ne le. Hatong, hatong in, hatong lam ten ga se ka ti. 1981 in, Christian Church, KCC hi, ahin bol, akihet phat na chu. Hicheng kum jeng le phat te, ti chu ahin kile phat in, mi missionary ko chu hung kipot to in, 1981 in chun, KCC, bol in, akihung pan nei. Cha kihung pat phat na chun, KCC cha kihung phat chun, upa angai tan, houbung ve tu ding, houbung, tu ding angai chun, upa na kihen ti hoi tai, ti chu phatchomna, ei ti tu ding, upa hung kihen ngen, Cha upa kilhenna chun, pa hi Jam Dinthang. Ama chu upa dingin ahin kilhen doh e. Hijeh chun ama chun lhanmol eilep tan tan. Hijeh jongle a insung mite um tin. Pa Dinkhojang insung mite sese iga. Um vai le. Kipa me ku kium lang. Tua dinga hi, Pa Dinkhojang mite, an nei jong, an nei le an tauvin. Hijongle, apa khutnung jui thei dinga, achate Pathen in malsomna pia, tin tana pia, ai ka tin jarun. Pathen in thangvah uvin amaho chung pa chu ka ne. Pa Dinkhojang bana chun, achangseh a, apu chu, ai thei poi tin houbung chu, houbung pan inei lou le ho ai thei chu akigel in. Synod a, lupna kinei kit le. Synod in phatchahpi nei kitauvin upa chu kikhen kit le, upa chu Jethang akikhen doh in, houbung chu tu te. Ati upa Jethang chu Synod in phatchan Pakai, Pathen houbung gel chu ding tin, upa Dinkhojang chu dingin, ordain eibol chu. Hijeh chun aman phat chomkhat jouvin, leiset hi tenna mun bep ahilou chu kilhon a chun eina dalha tauve. Mun chom a nache in, Ngente lama eina chousan u. Ahivang phat chomkhat amaho jong laisa a lam lum a, tinin, ahijongle, Pa Jethang jong, aman, lhanmol eina lep tan tan, jen tuin, eina ti le chate lam lum tin, chate la a, ama thi ta ding te, le, tin, min tunin, ila vang tan, ta mu ni ti, ila vang ti. Amen. Nai ta mu mau hi, tua jong houbung lama, houbung lama. Ho kila. Pastor ho le upa ordination ho, lamkai ho. Atou ho khu pastor retire le pastor ho sese ti ding hitan. Ading ho upa ho le houbung lamkai ho. Hei ve. Atou ho khu pa, lamkai ho, pastor nu ho le upa nu ho hi ve. Hi, amaho hi ka pi teu. Golui mi leisanga dinga, khosunga dinga te pen loi tauvin, amaho jal a kium ham ham ahin, damsel sel uvin lang, na mel le hoi thei nalai in. Mihem ho pi hi gilkel tah a an ne dinga akisah lai tah u hin. Veuvin. Agilkel thei dan dan hi, alop thei dan dan hi. Village mukbang. Village mukbang kipan ding tai. Hung to, ka nehpi to nang. He ni jong adam jing nalai jin kipa um lheh jengin. Bongsa neh dam asa. Good, bongsa neh ta. I, bona. Hon thau. Bongsa ne lou ho de. Asa. Asa, asa ne lou ho de tui. Asa hi asa ne lou ho de. Cha, cha, village mukbang kipan tan. Themkhol lang hi hoilai kona hung tam. Mun gamla tah a kona. Mun gamla tah a kona bongsa me dia, ne dia hung ahi. Bongsa to me dia kong pui di. Yo, yo. Village mukbang kipan tan. Ahi. Baba. अच्छा, अच्छा। आराम से खाओ। पेट भरो। He, are, langa ho bikhat kap dikhat mo kholem. Hello, hello. Hello, kipan ta hela ma, hello. Lalbo. Ala thip be ta na ne, bro. Hai be ang thu ang se tiam. Tuni nikho hi. Kipa nikho jong hi a. Het ding nikho jong hi a. Haimil lou nikho jong hi a. Haimil lou nikho hi nal ki. Ai ba, e bo da ka dei lou. Na dei lou na kha se. Anop nop mai. Nop nop ma sot le le jong ham. Mipa khat ta. Khat le si le. Mol ne diu chu. Na ho ka kap hi na miao bo ka kap. Hey. Are, langa in kom ka mu kit ta. Anu. He, khat ve ve ka su te mo. Na mel long su kha long na sot tan. Thip le ban um ta lai kitong lang lai he. Adan. Mai mukbang kibol sah la chu di he. Hi, Gracie. Charo, charo. Protein na charo. आराम से खाओ। बहुत गरम है। अरे, अरे। अच्छा, as tui di le am kan te ka gilkel tan kitu be. The Rock ka mu tai, The Rock. Ke kon la tu. The Rock, The Rock. Eh, Mincha. Kha biang nga su thei chu. Arasang and family. Acha, good, good. Dikina, dikina. Jo phat la kane da ka kikap doh got chu. Ning jai them nang la na pan ta. Langa mi pang na lai da na kan ten. Ipi jeh a bu kine ham ti le. Ani na chu ti jeh jong ahi in. Kipa me, kipa me. Box ne lo ho de. Asa. Asa, asa ne lo ho de tui. Asa hi asa ne lo ho de. Aha, wow, hi nge. Aijung, aijung namu kha lou diu ya. Aijung he. Wow, very wow. Sa kila ve ten. Yau ni. Wow. Ni, tho them them na, ni su ni. Tu tung tu, ko yo. Ban thu. Meng tha in tu tu yin. Ban thu. Ban thu.